Assalamualaikum sahabat semua, jumpa lagi dengan saya Mama Nirmala. Buat sahabat semua, selamat sore. Jadi sore ini saya mau tengok lembu dengan suami saya, sekali kita mau ambil sayur. Nah, ini saya sudah bawa tripod sahabat semua, sudah bawa keranjang. Jadi kita mau pergi sekali membuat konten, betul kan? Nah, ini suami saya sudah sediakan along-along dan di atasnya ada rumput dan juga di atas goni ya. Jadi ini kita mau pergi. Nah, ini kita sudah ada di jalan. Nah, ini saya sudah ada di naik along-along sahabat semua. Kami orang pancing itu Pak Nir. Kami orang pancing. Apa kata suami saya sahabat semua? Udah beberapa hari ini nggak ada dapat katanya, jadi berhentilah, nanti habis duit katanya. Wih, udah pasang seng. Tahu pula dia kaki-kaki. Yuk. Nah, ini saya mau ambil pinang sahabat semua. Ini pinang bibit keriting ini ya. Saya mau ambil beberapa untuk sirih giring. Sebagian sudah kering juga ini sahabat semua. Apa? Oh. Kalau angin yang membuat ya kita mau buat bagaimana? Itu kan alam. Alam yang membuat. Oh, tertimpa pohon sawit sahabat semua. Jadi dibersihkan Bapak Nirmala supaya enggak. Ini tengok berapa anaknya dia ambil 1, 2, 3. Oh iya ya. Nah ini pun di sini. Kecil-kecil ini anak ini sudah boleh ditanam ini. Itu lagi. Minta bibit kila ini Pak Nir, boleh tanam bawah kebun. Bersih dulu lah. Belum ada genjer sana Pak Nir. Mana? Sana. Wah cuma mau lah wah terperik nah. Iya, banyak lintah. Oh iyalah. Udah sore, ini sudah jam 4. Jadi saya temani suami saya, mana tahu nanti dia takut karena ikut istri tercinta. Hilang ketakutannya. Tengok rugi kali sahabat semua. Pisang Pak Uda tengok ini. Banyak kali yang tertumbang. Mana jantungnya? Nggak ada pun jantungnya Pak Nir. Mana? Ada punya tiara. Carilah. Itu pun tumbang Pak Nir itu sono. Di gubuknya itulah. Pisang. Ayo. Diajaknya tadi saya ambil jantung katanya sahabat semua. Jadi ternyata jantungnya nggak ada deh.
Ah. Nggak ada kan? Nggak ada satu pun katanya. Tengok ini sahabat semua, cabai nggak lagi diambil lah. Satu-satu sih cabenya. Hah? Mahal 55.000 ya lah. Pak udah hari ini cabenya sampai 50 kiloan. Semalam sama sekarang dia ngutip. Ambillah cabai gilingan kita mana? Cabai kita pun banyak di rumah. Ya. Kita ambil kencur. Kunyit. Kai. Kencur lah. Kencur. Oh, ada buah mak Bang. Mana ada buahnya itu? Langka yo. Ada. Kalau gulai asam nggak pakai kencur, rasanya itu nggak wangi juga. Nggak afdal. Beneran si tua na betul. Yang tua ya. Ini jantungnya Pak Nir. Itu. Cukup. Apa jantungnya? Itu udah dipotong tapi dibuang. Masih bisa ini? Bisa. Udah botol lah maknya. Mana ada busuk macam itu ah, masih cantik. Kan belum busuk. Dikopek dia dulu. Sudah. Yuk. Nah, ini kita mau lanjut lihat genjer, sahabat semua, mana tahu nanti ada ya kan. Licin kali kalau kaki saya, sahabat semua, sudah. Tengok. Oh, udah ada. Oh, ini mungkin ini nanti mau ditanam apa-apa ini Pak Nir. Iyalah. Belum macam itu. Mana parik namanya? Sudah dibuat macam ini sahabat semua. Hah? Lang, aku sengaja kan lah, lagi nak lembut. Keluarin sudah lembut itu kan. Kayak begasnya. Puri jadi buat sekolah. Belum buku nama itu. Aku kira tadi siapa yang dibawa pokok aren itu, ternyata kain di itu kan. Iya.